Lelo litu tangodzuka ndi nkhani yachisoni makamakatu mzimayi amene mukumona pa screen panopa ameneru dzina lake kuteko ndi Dr. Bobe ndipo iyeyu waphedwa ndachifwamba anthu akuba kupita ku nyumba kwake ndipo pokamba kwakonena kuti anapita ndi mifutiso kumeneko pasitu mpaka na zikuti amupha mzimayiyu imfa yosakhala bwino. Analitu munthu ofunikira amagwira ntchito ngati dotolo ku chipatala china chachikulu mdziko muno kumakamba zoti chipatala chake ndi chitino nanga muti kodino anali dotolo ku department yanji nanga kodi chinachitika ndi chani kuti mama waliloli tipezeke zoti tikulandira nkhani yachisoni ngati imeneyi. Ndeti fotokoze motere kunena kuti ku chipatala cha Queen Elizabeth Hospital kunalitu namwino wina yemweno dzina lake kuteko ndi Dr. Victoria Bobo ameneyu amagwira ntchito kumeneko ku chipatalako ndipo amagwira ntchito ngati dotolo oyang'anira zokhuzana ndi gynecology. Iyeyo ndi gynecologist pa chizungu bwedi pa chichewa ndichikhoza kumana kuti dotolo amene amathandizira ku nkhani zokhuzana ndi mavuto amene amabwera kumalo obisika ndi sitinganenebe kuti sikumakhala zimavuto ngati zimene zimakhalako ndipo anthu akukumana nazo zinthu ngati zimenezo namwino amene amathandizira ndithu kumavuto amenewo komanso akunena kuti anayika chidwi chake chonse ndipo anali katakwetu sizoti anali munthu wamba ngakhale ku department imene anali munthu wona kuti amazitsata kwambiri. Anayika chidwi chakenso kwambiri kuthandizira amayi komanso ana. Chidwi chake chimene kuti apulumutse miyoyo ya amayi komanso ana. Nde namwino amene iyoyu sizoti zinaiso zokhazo ya kuti amagwiranso amaphunzitsanso ku university ina amati Kamuzu ya University of Health Sciences amathandizanso kumeneko analinso munthu ofunikira kwambiri. Nde dzulo ruzi koneka kuti achifwamba akuba anapita ku nyumba yake kafikeni kumene kuja ndi mifuti nde sizinali bwino mene zikuvekera mpaka napezeka zonena kuti kumene kuja mene amachoka ndikuti amupha mzimayi ameneyo kumpanga chipongwe zosayenda lumpangolo ngakhala anzake mene akufotokozera kunota imfa yake mene wapangira na amvulaza kwambiri zosakhala bwino. Tinangova kuti audio iyi imene inatumizidwa kaya anali aneba kaya anali iyeyo koma anatumiza audio iyi asanaphedwe akutero. Talandimvera limodzi kenako tipitiriza nkhani kungomalizako ziwiri zitatu makamaka nkhani zachitetezo zetu. Tithandizeni kwa Bobe kwalowa kuba ku nyumba chonde kwa Bobe. Kwa Bobe kwalowa kuba ku nyumba chonde. Tithandizeni Chabwino mene tamvera pamenepo ayi ndithu kunalitu kupempha chithandizo mumadziwa zikakhala zoti zikuchitika mu neighborhood kwabwera akuba ndekuti akupanga ataki nyumba ina yake kumakhalabe kukuwa kupempha mathandizo kuti athandizidwe. Ene mukamva audio mukhoza kuona zonena kuti kumveka ngati munthuyo anazozoti kumeneko kusizili bwino ngati anali aneba kapena apo ngati anali iye kutumiza audio imeneyo kutumiza kupempha thandizo mwina kaya kwa neighborhood group mwina matha kukhala ma WhatsApp group amaneba nte kuti inalibe kuti kupempha zinthu sizinali pabwino yayi. Either way kanda aneba kanali ochokera mu nyumba momwemo kupempha thandizo limene lili zikumveka kuti zinali zoti sizinali bwino. Zinthu zosakhala bwino tikafika pa timanena kuti tizingopempherera kuti iwowa mzimu wawo usemumtendere zinthu ngati zimenezozo RIP akausemumtendere koma zikuona kuti anali munthu ofunikira amene akukambira ngakhala anthu amene amagwira ntchito ku mbali yazipatala za umoyo komanso fuatira amathandizira ku skulu tumene tanenera Kamuzu University of Health Sciences amathandizira kumeneko kuphunzitsa ndipo anali katakwe kwambiri ndikuti dziko beti makhala luza koma tikambe apano imfa ngati izi ndi imfa zimenetu sizimayenera zibwere chonchi yayi. Pali imfa zina zake timakamba kuti izi ndi imfa zachilengedwe munthu ndekuti basi mene zinalili mwachisanzo
munthu kuyenda ndi chiphaliwali basi nthawi ya mvula tatatata kumenya munthu ene padza kufa timati mwinatu zinthu zete zachitengedwe ngati zimezi ndi pali imfa zina zomachita kupatsana ngati zizi zomachita kupangirana chonchi ende kupangirana kwake akuba basi kupita kumeneko usangopita ukaba bwanji chabwino ndikuwasira mmoyo kumakuba ndi kuti iso ndikuwaphaso zosakhala bwino bwanji kwenikweni tete zikamba kunena kuti izizi ndi zinthu zimenetu mwanjira ina yake zikhoza kumapewedwa edi mwina ati ngonena kuti pamene chitetezo chakhwimitsidwa ndekuti neighborhood ikugwira ntchito anyamata amathandizira kuteteza mudzaja usangoti iwo adza okhaso komanso polisi ndekuti kugwira ntchito atakhwimitsa chitetezo magayi ngati amene wawo akagwidwa ndoti azilandira zilango apa ndi padzati mabwerano ndi maganizo amakhala ngati ndoyipa koma timatino mafanzi ngati imene iti kayigwira tamapangani zimene zimachitika nthawi zina zake chakwere 23 kweti fansi kuigwira mapezeko zondri yangobutsidwa mwayoneti osati kuti kulimbikitsa zoyipa yaya the hope ndi zonena kuti no apolisi azigwira ntchito yawo komano zikamafika point ngati zimapyetsa mtima fazi mangopezeka kuti kumaphedwa kumayatsidwa chifukwa chani tikapanga zonse timatumiza mantha sizabwino zomwe zikuchitikaza munthu uyu ndekuti achibale ake aluza situziwa family yake kapena mwina make ngati anali ndi ana kuti anthu amene amandalire iye not even okhawo ngakhalenso kuchipatala kumene kunali mapatient amene amataka adapita kwa iye amazoti tikathandizidwa not only that ngakhalenso ku skulu kumene amakaphunzitsa kukasula luso lake lamakasula nalo ana tikuluza kwakukulu kumeneko maona imfa zonena kuti zinatha kupewedwa komanso magayi akuba kodi no simakhala ziti chani magayi inoni nthawi ya mvula tapirani mukapangele ndi maminda muzikalima go do something that can help you osikopeza zimene mukufuna pa moyo wanu koma osati no mpaka natu kudzera ndi kuti kuononga moyo wa munthu ina that is wrong zimenezo ndi zinthu zolakwika ayipepani kwa anthu amene aluza muli maganizo pa nkhani imene ngati muli nawo ayikeni mu comment section kwayika molemekezanso maganizo anzathu akutitu